Theatre Studio, Opera Academy Singapura mempersembahkan Bangsawan Sri Wikrama Wira. Kata-kata asal dari sejarah Melayu, bukan direka, bukan baharu, sudah termaktub sejak dahulu. Hanya tahu dengan tidak tahu. Jelas? Tiba jelas. Empuk beralas. Dari kurun ke-13. Katanya hikayat. Katanya angan-angan. Katanya sejarah.
Pandai berkata. Bila yang asal berkata sudah tiada. Dari berkata baik membaca. Bohong atau benar, kosong atau onar. Subhanallahul malikul jabbar. Awal bismillah, pagar pelita, sebelum terokat alam cerita, sifat manusia lemah semata. Ilahi Rabbi Maha Pencipta. Teramat gembira Bumi Palembang. Betara mulia Majapahit turun bertanda. Semoga kedatangan Duli Betara menambah kemakmuran kedua-dua negara. Ampun tuanku yang mulia, Raja Sangsa Purba, Maisuri Wasudari serta penyanyi. Tatkala beta terdengar Bukit Sikuntang Mahameru yang sakti itu dituruni raja, maka bergegaslah kami ke sini untuk bertemu empat mata. Betalah Raja Sangsa Purba yang turun bersama adinda-adinda beta. Ditabalnya kita menjadi raja oleh ayah mertua kita. Paduka Demang Lebar Daun nama orangnya. Anaknya pula dijadikan permaisuri kita. Wan Sendari empunya nama. Negara Palembang semakin megah. Kedaulatan kita tiada disangka. Karena itulah kami menjinggah, menunduk rendah, banti dicurah buat Raja Sangsa Purba, supaya Majapahit dan Palembang bersaudara adanya. Beta maklum akan niat murni Betara. Sudah beta fikirkan dengan penuh bijaksana. Anaknya Putri Chandra Dewi, Ampun, Ayahanda. bangkitlah. Ananda beta empat bersaudara.
Ananda Putri Chandra Dewi. Bonda, Ananda Putri Sri Dewi. Bonda, Ananda Putra Sang Mutiaga. Bonda, Dan Ananda Putra Sang Nila Utama. Bonda, Ananda Putri Chandra Dewi sudah dimaklumkan tentang amanahnya. Akan beta hantarkan dia ke Majapahit bersama Betara. Kurnia tuanku, beta pegang sebagai amanah. Putri Chandra Dewi akan disatukan oleh ia dengan Betara Muda Ananda Beta. Dan suatu hari nanti, ia akan dinaikkan derajatnya mengganti Beta sebagai Betara. Maka Putri Chandra Dewi akan menjadi permaisuri. Semoga keturunan yang sakti akan menambahkan lagi kemakmuran Majapahit seluruh negeri. Bukan Majapahit saja, Betara. Tetapi Palembang juga. Dan kesemua negara di bawah naungan Beta. Ampun Tuan, itu sudah terjamin pasti. Ananda Putri Chandra Dewi. Bonda, dengan Betara Majapahit inilah Ananda pergi bersama. Sebagai menurut amanah kita, keturunan raja-raja berdaulat yang sakti bagi segenap buana. Ampun, Ayahanda. Ananda memegang amanah. Menjunjung titah. Dari hari ini, segala betara-betara Majapahit akan dari keturunan kita. Keturunan Raja Sangsa Purba yang turun dari Bukit Sikuntang Mahameru yang sakti itu. Ananda Putri Sri Dewi. Ayahanda, Ananda Putra Sang Mutiaga. Ayanda, Dan Ananda Putra Sang Nila Utama. Ayanda, Kekanda Putri Chandra Dewi sudah diturutkan amanahnya. Suatu hari nanti akan tiba giliran anak-anak semuanya. selamat berangkat ke kanda Putri Chandra Dewi. Semoga aman perjalanan ke kanda nanti. selamatlah ke kanda berbakti. Semoga amanah kita dijunjung tinggi. Selamat juga ke kanda berpergi. Semoga makmur kerajaan baru itu nanti. Selamat tinggal Adinda. Adinda ke kanda tercinta. Semoga permagian diberkati dan dirahmati. Ampun Tuanku Raja Sangsa Purba. Izinkan kami berangkat pulang ke tanah Jawa. Budi baik dan layanan rakyat Palembang tidak akan kami lupa. Baiklah, Betara. Semoga Raja Abtabul Ad, raja yang kita sebut namanya, yang menguasai gelombang samudra, akan menentukan lautan yang tenang
bagi Betara berangkat pulang dengan selamatnya. Bermohon ke bawah duli, kami berangkat pergi. Silakan. Selamat tinggal. Selamat jalan. Ayahanda, Ananda, restukan Ananda, ayahanda. Restukan kembara ini. Berkatilah Bunda. Duhai Bunda. Moga terlindung di bala bencana. Agar terpayung dari celah hina. janganlah gusar Ananda. Janganlah gusar Nanda. Bunda pun restu. Selamatlah Nanda, selamatlah Nanda, berangkat pergi. Keramatlah Nanda, keramatlah Nanda, tunaikan bakti. Usahlah bimbang, usahlah bimbang, Nanda direstu. Tinggalkan diri, jasa berdiri. Ayahanda, Bunda Ananda. Maka berangkatlah ananda Raja Sangsa Purba ke segala pelosok dunia. Tinggallah Sang Nila Utama. Dibawa bersamanya ke Bintan dan dijodohkan dengan Puteri Wan Sri Bini, anak Permaisuri Bintan. Namun, Sang Nila Utama tidak duduk di Bintan saja. Tiba masanya Baginda menjejakkan kaki ke Temasi, yang kemudiannya diberi nama Singapura. Maka Sang Nila Utama menjadi Raja Singapura yang pertama. Wahai Ananda sekalian, Bunda. bertahun sudah kita duduk aman di bumi makmur Palembang yang dikurnia kedamaian. Adapun Ananda semuanya sudah maklum akan ketibaan hari ini. Ampun, Bunda. Ampun, Tuanku Duryayanda. Segala titah paduka Ananda, Ananda junjung di atas batu jemalah Ananda.
Ananda Sang Mutiaga. Ampun Duli Ayanda. Sungguh maklum bahwa Ananda akan dihantar ke Tanjung Pura, di mana Ananda akan menjadi raja. Maka keturunan-keturunan raja-raja Tanjung Pura akan adalah daripada keturunan kita, keturunan Sang Mutiaga. Anak Anda berjanji akan menjalankan bakti. Ananda Putri Sri Dewi. Ampun Duli Ayahanda. Sudah maklum akan anak anda akan dihantar ke benua Cina, di mana anak anda akan menjadi permaisuri adanya. Maka keturunan raja-raja Cina adalah daripada keturunan kita, keturunan Putri Sri Dewi juga. Anak anda berjanji agar keturunan kita beraja abadi. Seberat manapun perintah ayahanda, itu adalah amanah yang menjunjung kita. Jalankanlah tanpa gunda memata. Ampun Ayanda. Bagaimana pula dengan Ananda? Bersabarlah Ananda, akan tiba masanya juga. Ampun Ayanda. Ampun Bunda. Purnama bergilir peri, putaran mentari mengganti hari, dari berbulan hingga bertahun lamanya. Raja Sang Nila Utama Dikurniakan seorang putra, raja kecil diberi nama. Lawanlah! Kita kan main perang-perang! Lawanlah! Kamu lah lawan! Mari lawanlah! Tidak boleh, tuanku. Tuanku adalah raja. Masakan kita boleh melawan? Kita main-main saja. Mari, dua-dua serang! Ha! Oh, kamu pukul beta ya? Beta ini anak raja, tahu? Kan hamba sudah kata, jangan lawan. Tapi dia suruh lawan. Macam mana ini? Beta serang kamu pula. Aduh, mati tuanku. Aduh, serangan tuanku. Seranganku. Hamba terpaksa pergi berjumpa bersama kami. Tapi aduh, sakitnya. Mati kena lari juga bobo. Ampun kamu. Bunda, kenapa ini Ananda? Ananda tidak mau bermain dengan anak-anak menteri lagi. Kenapa begitu? Bukankah mereka semua kawan-kawan Ananda? Ananda bermain perang dengan mereka, tetapi mereka semua kalah di tangan Ananda. Ada yang menangis lari kepada bunda mereka, sehingga semua tidak mampu bermain dengan. Mungkin Ananda terlalu kasar dengan mereka? Tidak, mereka yang lemah. Begitukah ceritanya? Ya Ananda, mereka semua bukan lawan Ananda. Jika mereka bukan lawan, mereka adalah kawan. Jika Ananda lebih hebat daripada mereka, maka tanggung jawab Ananda untuk
untuk melatih mereka menjadi hebat bersama. Ingat Ananda, satu hari nanti Ananda akan menjadi raja pasti. Dan anak-anak menteri itu semua akan menjadi menteri Ananda. Bagaimana Ananda akan pertahankan Singapura jika tidak ada kerjasama? Ya, Ananda akan menjadi raja dan Ananda akan menjadi wira Singapura. Dari itu, sepatutnya Ananda harus berlatih bersama mereka. Tapi bumi Singapura sentosa malam nanti. Apakah kita akan berperang? Peperangan tidak pernah melanda. Ayahanda mentadbir kerajaan dengan adil dan saksama. Tetapi kita tidak tahu apa yang akan terjadi di hari muka. Seberapa mana kita mengelakkannya, bencana boleh tiba bila-bila sahaja. Maka amat penting untuk kita sentiasa bersedia. Ya, satu hari nanti Ananda akan menjadi raja dan wira Singapura. Ananda akan kalahkan semua musuh negara. Jadi, Ananda kenalah dengan nasihat ayahanda dan bunda. Ya, raja kecil wira Singapura. Syabas Ananda. Tapi raja kecil nama Ananda. Masakan kecil sehingga dewasa? Bagaimana musuh akan mengelabui Ananda? Wan sedih menipukan. Semila utama Ananda. Anandanya raja kecil. Ananda akan menjadi wira. Tak kala tiba masanya, Ananda akan menjadi raja. Akan Ananda menjunjung gelaran. Segenap benua, tiada tandingan. Gelaran yang akan menggetarkan segala manusia tak kala terdengarkan. Wah, apakah gelaran Ananda nanti? Dengan daulat raja-raja sakti si Buntang Mahameru. Semangat raja-raja Ananda seru. Ananda akan menjadi wira. Paduka Sri Vikrama Wira. Ampun tuanku Betara Hayam. Patih, para prajurit dan ahli istana menjunjung titah Duli Betara. Mempersembah sumpah setia kepada Betara. Dengan pertabalan Duli Betara, kerajaan Majapahit akan bercahaya dengan kehendaknya. Ibarat Surya Majapahit yang kita junjung daulatnya. Ampun tuanku. Ya, betalah Betara.
bagi beta menjadi raja kalian semata. Uang segala helah tunduk dan kalah tentang siapa yang ingin berbelah. Semangat, jangan berbagi berbelah-belah. Maka Jentera Majapahit berbanggalah. Majapahit Raya. Iya. Mahapati Gajah Mada, Tuanku, kewibawaan dan keberanian kamu itu diakui seluruh Majapahit dan Nusantara setiap satu. Dari itu, kamu pegang titah beta, terus memegang amanah beta sebagai Mahapati kerajaan kita yang mesti diperkosa. titah Tuanku Pati Junjung. Tidak akan yang diseru dan tidak akan yang dibesok. Bercanggah berarti maut menyusul. Titah Tuanku tetap akan terusuk ketitisan darah terakhir memasuk. Adapun kerajaan Majapahit, terlalu besar kerajaannya. Segala seluruh Jawa di bawah hukum beta hendaknya. Segala raja-raja Nusantara pula setengah takluk pada beta. Adakah kerajaan lain yang masih tidak tunduknya pada beta? Ampun Bakara. Adipati terpetik kabar bahwa kerajaan Singapura amat berkuasa berkobar-kobar. Tidak tahu pula di bawah ketakutan tuanku akan tercabar. Ampun Bakara. Paduka Sri Wikramawira namanya. Bukan orang lain, tetapi sepupu jauh tuanku juga kiranya. Ampun Batara. Mungkin itu kiranya tidak tunduknya pada beta. Paduka Sri Mahapati Gajah Mada, tuanku. kumpulkan askar bersiap siaga. Kita lihat siapa hebat perlaga, helang atau naga. Ampun Kakanda, Raja bijaksana, lagi berkuasa. Izinkan Adinda menyusun ungkap kata terasa. Katakan Adinda tercinta, gerangan apa hendak dikata? Paduka Sri Wikramawira adalah sepupu adanya. Jika dikempur, seluruh Nusantara pasti berkata-kata.
Raja Majapahit terlalu mahukan kuasa, sehingga saudara pun dikorbankan juga. Apa saranan Adinda Bidadari? Katakan pada Kanda. Bingkiskanlah kepadanya sekeping tatal 7 debah panjangnya, ditarah tiada putus hendaknya, nipis seperti kertas semahunya, seperti subang pula digulungnya. Persembahkan kepadanya pandainya tukang Jawa menara. Adakah di Singapura mempunyai demikian? Di situ ada orang pandai menara. Kias apa yang terulik begitu tajam? Apakah maksudnya persembahan sedemikian? Kelak akan tiba ketikanya Arakian. Akan jelas kedudukan tidak tanduk demikian. Mahapati Gajah Mada. Tuanku, Yang terdengar dijadikan kenyataan. Segera bertindak, jangan kelewatan. Amat bernilai usul berarti sambutan. titah Betara Pati Junjung akan ditunaikan dengan segera. Mari Bang Lima. Bijak laksana Adinda berberi. Tidak terlintas di sanubari akal Adinda nan Bidadari. Perang akal menikam lubuk hati, tiadakan tertumpah darah si mati. Begitu berlapis titipan nan diancur. Teka-teka marwah yang beta aku. Semoga izin menghiris yang diatur. Memang bijak lenturan permaisuri. Agar terlaksana tindak tanduk terbaru. Muslihat kan bertemu muslihat selalu. Benar, halus menusuk jantung, lebih tajam dari senjata memotong. Mereka akan rasa perih-perih menyakiti. Kita atur langkah dengan teliti.
Dua hati berpaduna jiwa, tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersimpu satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama
menggekar, melanggar seperti dijangka berliga-liga. Kerajaan Singapura semakin besar pengaruhnya. Pasti dipandang iri oleh seterunya. Tuanku, ini bukan kali pertama. Sudah terulang tidak yang sama. Bukan terakhir juga sudah tentunya. Tentu tersirat tujuan dan maksudnya. Inilah dia Wira. Tidak perlu berbaik, tidak perlu berunding, tidak perlu berinding, tidak perlu diganding. Lawan saja, jangan terjajah. Bagaimana agaknya keadaan askar-askar beta? Sudah 3 hari di bedilnya, melata-lata. Telingkah, apakah bermain di depan mata? Muslihat apa menular? Dan bayangan apa tidak berupa? Jangan bersusah hati. Askar Singapura akan utuh, setia, gagah, tidak takut mati, tuanku. Kerana rajanya seorang wira. Tiada tolok tanding semangat perwira. Semangat raja-raja yang diseru bersemadi di dalam naluri, tuanku. Ya, terlebih-lebihlah tadi. Permintaan tuanku sudah terdedah. Barangan istimewa dari Cina telah tertadah. Tetapi ayahanda beta sang nila utama tidak berperang membabi buta. Ninda beta juga sang Sapurba tidak berperang, apatah berlaga-laga. Beli sungguh duduk perkara. Gerangan dengan siapa? Kekanda berbicara. Pedulikan mereka. Mereka lain, tuanku lain. Iya, tuanku adalah keturunan Raja Iskandar Zulkarnain, tuanku. Elok benar ya sekarang. Seorang permaisuri di negeri Cina. Bertambah senang kita digeruni oleh segala benua, tuanku. Lebih-lebih lagi, hanya negeri Cina Ya, yang ada peralatan-peralatan istimewa lagi sempurna. benar, tuanku. Daripada Sri Dewi, ibunda saudara tuanku yang amat tuanku rindu itu. Iya, tuanku. Ya, amat benar. Siap dengan siap. Dunia dan benuanya manakan berani lagi Singapura akan diserangnya. Kanda, ampun Kanda. Dengan siapa Kekanda berbicara? Tidak terlihat susu tubuh melawan kata. Adinda, tiada siapa-siapa. Hanya Ampun tuanku Paduka Sri Wikrama, Panglima Prakasa, mohon masuk menghadap. perintahkan Panglima Prakasa masuk menghadap. Mohon pati tuan. Panglima Prakasa, Ampun, Tuan. ada sebarang beritakah dari Selat Singapura
Ampun tuanku. Tentu sekali tuanku termaklum sudah. Kota Singa dibedil tentera Siam tak sudah-sudah. Tapi pada mereka tiada faedah. Tentera Siam tidak gagal. Lemah terima pada. Apakah askar-askar Siam di luar kota masih berkotak? Setelah membedil tanpa kemajuan, kelihatan mereka hilang arah tujuan. Merasai kelemahan, tiada huraian. Berita terbaru Patik sampaikan tuanku. Tentera Siam sudah mundur, malah lari bertempiaran. Tahu juga mereka tentang erti ketakutan. Ampun tuan. Dengan bergegas mereka berlayar pergi. Setelah melihat kapal-kapal besar dari Cina menghampiri perairan selat kita dengan berani. Kapal-kapal Cina? Benar tuan. Apakah Bonda Beta sudah tiba? Ampun tuan, permaisuri Cina serta dengan pengiring-pengiringnya sudah tiba. Ananda raja kecil. Bonda Sri Dewi. Gemilang sakti, jiwa nurani, pelebur rindu yang dirinduki. Hidup membara semangat diri, bagaikan mimpi menyatapi. Bonda Sri Dewi. Ananda raja kecil. Rindu Bonda tiada terberi, meluap kasih di hati sanubari. Kewujudan meluput pedih beri, seakan menjiwa hasrat yang selari. Tersurat jua jiwa rohani di satu jiwa tiada murni. Dalam cabaran dengan berani, pantang seteru nusa diri. Apakah gerangannya telah menimpa dengan kerajaan Ananda? Mengapakah askar-askar Siam membedil kota Ananda? Iya, Bonda. Selama 3 hari, askar-askar Siam membedil. Tetapi, tidak sikit pun rebah dibedil. Malah, mereka pula yang berlari pergi bagai dibedil. Ya, mereka lari tak kala melihat kapal-kapal Bonda. Tetapi, mengapakah Ananda bermusuhan dengan mereka? Tidak, Bonda. Mereka yang tamak haluba dan cemburu melihat Singapura makmur. Mereka celah. Mahunya
kita dijadikan hamba abdi, barang tentu Ananda tidak benarkan ia terjadi. Kedaulatan kerajaan Singapura di tangan Ananda dan rakyat yang berperibadi. Hati-hati menjaga negara. Perintahlah dengan adil dan saksama, agar tidak dihuru-hara. Ikan terasa di hidang mentah, di bawah serta di titah buangan. Kuasa bukan penyandang kita, jiwa jelata diratah jangan. Rasa halia terhidang di kita, halwa diminta biasa lagaknya. Kuasa dimulia penyandang perintah, sejiwa jelantah, senusa tunggaknya. Tetapi kita tetap mesti bersedia tak kala musuh menerpa. Dari itulah bonda ke Singapura, membawa kapal-kapal dan muatan yang diminta Ananda. Terima kasih, Bonda. Setelah kemangkatan Bonda Wan Sri Bin dan Ayanda Sang Nila Utama, Ananda bergantung hanya kepada Bonda. Ayahanda kamu, Sang Nila Utama, adalah saudara Bonda. Maka kamu adalah anak kepada Bonda juga. Walau begitu, setelah muatan dari Cina Bonda tinggalkan di sini, tetap Bonda berpulang ke Cina dengan segera. Negara Cina lebih maju ketika ini berbanding negara-negara Nusantara. Ananda terlebih maklum bahawa barangan-barangan itu tiada tolok bandingannya di dunia. Setakat ini, hanya negeri Cina sahaja barang-barangan ini berada. Namun begitu, tidak mustahil ia akan berleluasa di seluruh buana satu ketika pula. Tetapi, buat masa ini, hanya Cina dan kerajaan Singapura Ananda sahaja yang akan menjaga dan memilikinya. Semoga ia dapat membantu Ananda mematahkan serangan-serangan dari kerajaan-kerajaan lain. Ananda, gunakanlah dengan bijaksana. Jangan sampai kuasanya membutakan mata dan jadi tidak sempurna. Ananda mengerti duduk perkara. Nahodawang, Ampun, Permaisuri, Sri Dewi. bunga semua barangan-barangan yang dibawa dari Cina untuk kegunaan kerajaan Singapura. Ananda beta. Ampun, Paduka Sri Wikramawira. Wah, Nakodawang menjunjung sembah. Semua barang sudah ada di luar. Hanya menunggu titah untuk dipunggah. Sudah ada kesempatan
dan juga beberapa laras meriam dan peluru-peluru dan serbuk letupan untuk digunakan di kapal-kapal dan kota, tuanku. Syabas nahoda. Maka dari hari ini hanya kerajaan Cina dan Singapura sahaja yang bersenjata api. Tidak beranilah musuh-musuh Ananda menyerang lagi. Ingat Ananda, gunakanlah dengan bijaksana. Silakan Nahodawang. Panglima Prakasa, Ampun, Tuan. mari kita bersama membantu Nahoda Wang dan orang-orangnya. Silakan Nahoda Wang. Ampun, tuanku. Kita dijunjung, tiada disangsi. Unggahan muatan dijamin serasi. Bantuan Cina, mantap berisi. Laut, darat, bumi, langit menjadi saksi. Sebermulanya dari hari itu, Singapura semakin berkuasa. Hanya kerajaan Cina dan Singapura sahaja yang bersenjata api di muka bumi. Masakan ada yang berani untuk mendekati? Hari berganti hari. Utusan Betara Hayam Wuruk pun tibalah. Ampun, tuanku. Tibalah. Utusan dari Majapahit. Mohon masuk, kan? Bawa mereka masuk menghadap beta. Kita dijunjung, tuan. Ampun tuanku Paduka Sri Wikramawira. Dari Majapahit kamu datang. Membawa berita apa? Ampun tuanku. Kami para utusan dari Majapahit menjunjung titah Betara Hayam Wuruk belaka.
membawa cenderamata kepada Tuanku Paduka sebagai tanda persahabatan dua negara. Ampun Tuanku. Sepupu beta menghantar hadiah. Berikan kepada beta. Tidak sabar beta hendak melihatnya. Menjunjung titah Tuanku. Apakah artinya ini? Diberikan beta subang begini. Yang tatal dihiris halus. Muslihat terutus. Apakah dia hendak menunjukkan kepandaiannya? Mencabar beta dengan tata cabar tandingannya. Ampun Kekanda. Mungkin ia hanya sekadar perhiasan semata. Seperti mana para seniman menghadiah cenderamata. Kerja tangan yang paling halus yang ditata. Di dalam hati pun Tuanku tahu. Sudah tentunya tidak begitu, Tuanku. Raja kecil. Ya, Raja kecil. ya. Maka hadiahnya pun kecil. Jelas sekali. Sepupu beta memperkecilkan kita. Beta bukan raja kecil yang buta. Beta Paduka Sri Wikramawira yang tidak buta. Beta faham di sebalik kata. Beta kenal titah mengata. Beta ahli suratan yang menghina nista. Ampun Tuanku Paduka Sri Wikramawira. Kami para utusan menjalankan amanah belaka. Tidak kami ketahui apa yang ada di dalam peti hadiah dibawa ke sini hanya menurut titah. Ampun Tuanku. Ampun Tuanku. Ibu hanyalah hadiah. Asalkan diberikan hadiah yang tidak halus kerja tangannya. Tentu sekali hemah tinggi yang ingin disampaikannya pada tuanku yang tiada tolok tandingan kuasanya. Tuanku, dia menunjukkan kuasa semata. Hadiah yang tidak diminta, yang menista, Tuanku. Dari sebesar-besar pohon dihiris sehingga halus jadinya. Dari sebuah negara yang besar terbentang, diperah, dan akhirnya menjadi haus kering tergodang. Orang yang kehausan terindu pastinya duduk dan tertunduk.
Tiada kita ajaib akan tatal ditara diperbuat sumpah. Kita terlebih pula pandai bertukar kepada kepala orang dapat ditarahnya. Tiada apa yang kurang. Bawa masuk budak istana. Kita dijunjung, Tuan. Tara olehmu kepala budak itu. Biar habis rambutnya. Jangan sedikit luka pun berlaku. Mohon pasti, Tuan.
cara menara. Utusan Majapahit. Pakanira, lihatlah. Pandai orang Singapura. Jangankan luka, garis pun tiada. Berikan kepada Betara Majapahit dengan beliungnya sekali. Walaupun beliungnya tercampak di depan mata kamu untuk gagalkan urusan kami. Sampaikan apa yang berlaku. Akan disampaikan apa yang diperlakukan. Mari, Mahapasi Gajah Maja. Beginilah baru Wira. Jangan dikasih muka. Lila dan Rentaka belum meletup. Dalam simpanan masih tertutup. Inilah masanya. Jantung berdegup. Tanda senjata mulakan hidup.
Paduka Sri Wikramawira. Beta gagal. Beta gagal. Gagal patahkan rencana kamu. Kembalilah sudah utusan Beta. Jadi, apa pula Raja Singgapura berkata? Diterimanya dia hadiah, tatal halus tiada terbelah. Ampun Betara. Diutusnya kita hadiah dari Singgapura. Hanya boleh dibuka oleh Betara sahaja. Ampun Betara. Namun Tuan... Beta tahu! Beta tahu! Beta tahu! Berikan pada Beta. Cepat! Tiada berakal si keparat itu. Patut engkau bawa beliung akan penarah kepalaku itu. Bukankah kepalaku hendak ditarah Raja Singgapura? Biadab sungguh Raja Singgapura. Mahapati Gajah Mada. Tuanku, Tiba masanya ditunaikan sumpah pendekar. ampun Betara. Memang Pati tidak sabar menunggu masanya. Sumpah pendekar. Ampun Mahapati. Apakah artinya sumpah pendekar? Apakah berbeza dengan sumpah tentera kita? Aku Pati Gajah Mada. Kepada Majapahit aku berbakti. Tapi pada sebelum Betara kita ini, sumpahku sumpah pendekar. Segala Nusantara akan aku bakar. Tentera kita akan disebar ibarat ular yang menular. Nusantara, bersedialah benar-benar. Cahaya Surya Majapahit
orang Singapura. 180 banyaknya jauh. Lain daripada itu, beratus buah anjing, pemangka, lelanang, dan talempar. Jongkong terlalu banyak bilangannya. Biasa kelengkapan mereka itu. Majapahit tidak akan tumbang. Jangan mengorak langkah sumbang. Jangan putih mata, tidak putih tulang. Tentang habis-habisan. Jangan kemana. Jangan kita dimau. Jangan kita dihina. Bila masih mungkin kita menorehkan bakti atas nama jiwa dan hati tulus ikhlas. Mumpung masih ada kesempatan buat kita mengumpulkan bekal perjalanan abadi. Kita pasti ingat tragedi yang memilukan. Mengapa harus mereka yang terpilih menghadap? Tentu ada hikmah yang pasti kita petik atas nama jiwa. Mari heningkan cipta. Kita mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu. Hanya sampai kapan, tak ada yang bakal dapat menghitung. Hanya atas kasih-Nya, hanya atas kehendak-Nya, kita dapat bertemu matahari. Kepada rumput ilalang, kepada bintang gemintang, kita dapat mencoba meminjam catatannya. Sampai kapankah gerangan waktu yang masih tersisa? Semuanya menggeleng, semuanya terdiam, semuanya menjawab tak mengerti. Yang terbaik hanyalah segeralah bersujud, mumpung kita masih diberi waktu. To
mesti bersyukur bahwa kita masih diberi waktu. Hanya sampai kapan tak ada yang bakal dapat menghitung. Hanya atas kasih-Nya, hanya atas kehendaknya kita masih bertemu matahari. Kepada rumpun di lalang, kepada bintang gemintang, kita dapat mencoba meminjam catatannya. Sampai kapankah gerangan waktu yang masih tersisa? Semuanya menggeleng, semuanya terdiam, semuanya menjawab tak mengerti. Yang terbaik hanyalah segeralah bersujud, mumpung kita masih diberi waktu. Terkotak damai, ulitan berita, tersurat rangka tingkah sengketa, perwira membenteng memagar kota. Muara kala sejarah dicipta. Akan tetapi berita tentang kehadiran tentera laut sampai ke Singapura. Belum sempat askar Majapahit menjejakkan kaki ke kota Singapura, Tentera laut Singapura sempat menghadang 400 kelengkapan Singapura bertentang di Muara Kalang. Maka kelengkapan Jawa pun datang. Lalu berperanglah terlalu sabur, berlanggar-langgaran, serta dengan tempek soraknya 3 hari 3 malam. maka patahlah kelengkapan Majapahit kerana kurang tahunya berperang dengan perahu. Maka banyaklah yang tenggelam oleh serigi dengan batu lalu undur.
Pura beranda kemenangan mengucap, tunduklah angkuh patah ceracak. Maka orang Singapura pun kembalilah dengan kemenangannya. Maka orang Majapahit pun barang yang lepas Datanglah menghadap Betara Majapahit, mempersembahkan alat peperangannya. Ampun tuanku, Paduka Sri Wikramawira. Aska-aska Majapahit yang diketuai oleh Patih Gajah Mada, Allah di Muara Kalang, berbondong-bondong berundur sehingga dari pandangan mata sudah pun hilang. Ampun tuan. Ayanda, Sang Nila Utama, Ananda berjaya menegakkan daulat negara. Serangan Siam dapat dipatah. Tentera Majapahit pun pulanglah sudah. Daulat Singapura tidak boleh disangka. Di atas
mahkota. Ananda berdiri megah. Raja kecil, raja disembah, raja adil, raja yang megah. Kerajaan Singapura, kerajaan perwira, Nusantara milik Paduka Sri Wikrama. Kata-kata asal dari sejarah Melayu, bukan direka, bukan baharu, sudah termaktub sejak dahulu. Hanya tahu dengan tidak tahu, Jelas diperjelas, empuk beralas, dari kurun ke-13. katanya hikayat, katanya angan-angan, katanya sejarah, katanya dongeng, katanya orang berkata-kata. Pandai berkata. Bila yang asal berkata, sudah tiada. Dari berkata, baik membaca. Bohong atau benar, kosong atau onar. Subhanallah Malikul Jabbar. Demikian tamsil ibarat segala sejarah termaktub, titian terhalang, niat pedoman satukanlah halang, azam kemuliaan, kesucian di jalan.
Esplanade and Me Discover, a free membership to enjoy ticketing specials and other perks at the mall's eateries and shops. Visit esplanade.com/membership for details. Thank you for coming and see you again soon.